咁個 demo 就係點樣用 OpenRose 咧去 import 而家喺畫面上邊嘅 text file，又可以出到個 annotation 啦，亦都可以 generate 個 turing 出嚟。首先咧，我哋 OpenRose 度咧就一定要揀翻個 Hong Kong 嘅 zip file 啦。跟住咧，我哋俾個名佢，可能叫 import 啦。我哋佢個新嘅 3D files。咁打咗 file 之後咧，咁我哋就去翻個 Explorer 啦，然後去一個叫 Survey 嘅一個tab 啦。喺 Survey tab 入邊咧，我哋 expand 開佢哋佢 Viewbook， 我哋 create 一個新嘅 Viewbook。咁喺 Viewbook 入邊咧，你可以咧喺度揀個 import， 跟住有一個叫 text file using text import wizard。咁我揀咗個 text file 之後咧，你就可以咧，佢就會 read 到晒每一個 column。你撳 next 啦，然後咧你就揀個 delimiter， 咁呢度係可以用個 space 啦。咁當你揀咗佢之後咧，你就再撳 next， 然後咧就去 select 你每一個 column 嘅 attribute。譬如你第一個啦係個 point name 啦，第二個係 easting， 咁有可能有啲係 lofting 嘅，咁我哋轉翻做 lofting， 然後轉做 elevation。咁最尾呢個咧其實係一個曲嚟嘅，咁我當係曲啦，然後你撳 finish， 跟住佢問你識唔識個 TIW file， 即係佢俾第時用，咁我而家唔要啦，咁我撳 no， 咁咧佢好快就 import 咗入嚟啦。咁 import 咗入嚟之後咧，你會發覺咧佢已經即刻自動 generate 咗個 turing models 㗎啦。咁如果你撳 OpenRose model 啦，咁你會發覺呢度咧會多咗個 turing 嘅。咁呢個就係 based on 個 automatic generating。咁佢當每一點咧都係 point 嚟嘅。咁你如果唔需要咧，其實你可以咧揀咗佢啦，或者係 delete 咗佢都得。咁而家淨係剩翻啲 point。咁喺呢度咧，我哋 expand 開佢咧，就會發覺咧呢度咧啲 point 咧其實係個 W1 咧，佢每一個都當係一種嘅 features。咁我點樣可以將佢變做一種 features？譬如個 random point 咧。咁首先我揀翻個 point.txt， 然後我哋轉咗個 task 做 survey， 跟住都有個 viewbook 嘅。我哋搞咁 details， 咁可能咧你需要揀翻個 data file 啦，你撳個 details 咧就會睇到佢咧有啲咩嘅 information。咁可能撳 point features 啦，你再撳 details 咧，咁應該睇到晒所有嘅 information。咁每一點嘅 point name 啦、field code、main code 都喺度。咁譬如呢個 W1 咧，我哋唔需要，我哋應該用一個叫 random point 嘅 features。呢度我哋用個 field code 係 P， 咁我哋就揀晒成行，然後 right click edit， 跟住咧我哋將呢個 field code 咧叫做 P， 咁一撳 P，OK， 咁佢就會重新咧就會 update 晒每一個 point 咧叫做 P 啦。做完之後咧，其實咧因為 dynamic 嘅關係啦，咁佢都會再做一次個 when， 做一次個 control 個 turing 出嚟嘅。咁喺呢個時候咧，其實咧你可以去個，因為咧佢係一個黑色叫做 P 啦，咁我哋就可以喺個叫 join protection 啦 ，element annotation 度揀一揀佢。然後呢度咧有個 function 咧叫 all element in model， 你撳咗佢，然後空白地方撳下入 set。咁咧你會發覺咧，其實咧佢就會做一啲 annotation 度，不過要 zoom 到好埋，咁唔緊要，我哋只要需要轉一個 join 啫，咁啊轉做譬如1:500，咁其實咧你已經可以睇到咧佢所有嘅 point 啦、point number 啦，同埋 annotation 都係，同埋個 height annotation 喺度㗎。咁如果你要想出 contours 咧，其實你可以揀翻呢個 turing 啦，咁個呢個properties， 然後着咗個 minimum contours、maximum contours 或者係 triangle， 咁其實咧都會做到咧你想要嘅效果。咁如果你需要將個 files 咧俾其他人用，因為而家咧個 files 咧其實係一個叫 dynamic 嘅作用啦。咁如果你 edit 個 point 咧，其實佢都會改嘅。咁所以咧呢度咧，如果咧你想 edit 個 point 咧，咁你可以咁 properties 咧，其實咧會根據個 variable 去變嘅。如果你想佢唔會再喐嘅 ，fix 咗好似隻 cat 圖咁咧，咁你可以咧去一個叫 viewbook， 然後 right click 咧，有一個咧叫 export to 一個咧叫 DGN graphic。當你撳 DGN graphic 之後咧，佢就會 save 個新 file。咁 save 咗新 file 之後咧，呢個嘅 info 就會 export 咗個 file 咧，就係一個純粹一個 pure cat 嘅 drawing。咁呢個咧就係成個 import 嘅 data 啦。咁你可以 base on 呢個轉好你啱嘅 size 之後啦，先至再去 export 一次嘅。咁嗰時咧 export 到個張 cat 度咧，咁佢就唔會再 export 去另外一張 DGN 咧，唔會再因為個 scale 咧改變咧，或者一啲 dynamic 嘅改變咧而改任何嘅 value 啦。